Aqdawq shawq puq ma lawr, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-a lawr gar ngar jawrluf-eu gar nar, aqjeq kur-ar nawmaf pu paqkar kaq naqba nyiq laftav pu, laftav pu laer nyiq kur nya nga lawr, pernya nyiq laer nyiq kur nya nga jeq lawr. Heugar aqpiq tiq ghaq lawr, heugar laer uqjir nymr tsov-a nae tov-aer cuiv saqsaq-aer dzawr nga jeq laer-a lawr. Mirnae aqkaqyaq khawf ni aqgar dzawr khawf ni yawqha aqkaq cawqcawq yawkaq tov-aer har ghaenya-eu cawba mar noeq nae ngar maqcawba nya khawf ni, ngamaf ardov maqaer gaqyaeq khoer aqyawfmaf cawdzaw naeq ma-aer mirnae tov-aer darbof sawq naeq-aer cawdzaw naeq ma lawr. Khoermirnae oekeuv-aer gar oekeuv taq ngaq nymr. Aqpiq oerdov naeq sher bi-awr gar aqcawq nae cawba naeqlaf mir-aer gar, kaqmur-anr maqdzaq jeq lawr, ha ur-anr ma yawqjeq navluf-anr ngar gar, aqjeq jeq-anr nga laer nar, heu, kaqnmr aqcir maf-anr nga aqpiq-eu de-eu de. Heu nar ha ur de, gar gar ur taq ma. Aqjir nar aqjeq jeq-anr nga nar tsawrgawq ni-anr ngar aqyawfmaf ni siqnya mir-aer tsawrgawq yawmyaq ngar noeq mir-aer harlaf jeq nga lor. Naqsar pawr ni yawhuiq jeq par ngeur-a siq aqjeq jeq-anr mi ngar nymr haw yawr. Paqkaqpawf-anr laer-anr nga bafcoer mir-a. Heu nar ngaq pyur nae maqngeur lawr aerkhawf ni ngar khawf ni har ghaenya-eu tov-aer siqnya tsawrhaq dzawr mir-aer tov-aer nawr arciv lar jir sher gar. Tov-aer dzanr lawr aqcawq mawq mawr nya nga lor nymr nga daeqlar nga aqjeq dzanr lor. Haeqgar lar jiv-a cuiv nymr aqsawr naeq-aer bi nyaef laer nga lor naqgaq nyaef-eu maqmawr duq-awr nga laer gar bi hawlar lawr aqpiq. Tov-aer, haeq, tsaqdeuq nmr tiqkhof ya dzaq jeq nga. Yawmyanr dzaq nya nga lor. Haeq heu nar caer nga de. Caer nga de heu nar caer pyur smq pir nga lawr. Heu nmr maqpar bafcur-anr nymr, nymr laftav bafdav naeq ma ngar aqgar bafdav-ir. Aqgar bafdav naeq de. Siqnan nmr maqpar laer da myaq-a lor, ghawqshaq shaq mir-a tiq. Teu dzawr nae-aer dawq. Or, haeqgar tawrsaq tiqpov baflaf sher gar, or, gar jur mya gar irkanr tiqpov bar bi haw yar nymr aqyuif aqnyir deuq khawf ni. Sher nar aqpiq aqjeq jeq dzawr nga laer gar miqdzaq cawqbu gar civ bi haw ma aqyuif aqnyir deuq. Heu nar, heu laer daef nga lawr, heujeq jeq paw, garhu arduimaf nae, arhu arnan dzeur laf heudmr nga ma nae. Tov-aer hawqgui jav jav tov-aer tov-aer dzawr nga lawr. Miqdzaq maqjav nga maernmr heumir-aer yawmyaq-aer maqtanq nya nga. Tov-aer taef-a. Arnae aqpiq gar lar sher pyeuf-eu gar, uqshoe aqcawq lawr bawli deuq nae lawr heu mrmyawf miq laftav-aer baenae, aqpiq lawr har geuf mawf-eu jeq bi yeur dzaq laer sardar lawr taq pyur tiqpar cawdzaw naeq-aq heu ni ur taq nae lawr. Irkanr myawq ngamaf nae maqyeur kuf laf-eu teu aqjeq jeq loq nga laer bi yeur laer nga lawr. Biza ma aqsurghaq nae haerlav nae bidzaq-awq ni aqsurghaq-anr guiqlanq bif ma loq. Ngaq ha saq gar cawdzaw naeq naqpav tiqtoev tsafdeuq tiqtoev-awq ni guiqlanq huiqdui dui mya. Aqyuif aqnyir-or. Tov-aer ngar aqyawf teunav caer naeq mawf mya jaer khawf ni laer video daeq mir nuima yawjuq juq-aer mirnae aqyawf lawr teunav nar nuima lafkhoer teumya caer jav mya jeq lawr. Arsaq saq dawq nae taq dawq nae par ngaeq ma lawr aqyawf gar cawdzaw tsawrhaq nar aqkaq dawq maqsiq nya lawr. คุณยายฝากขอบคุณคนที่มอบสิ่งเล็กๆน้อยๆให้ยายเนาะ รวมทั้งเงินทุกอย่างเนาะ ก็งบหรือว่าสิ่งของนี้ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีที่มอบมาให้นะครับผม ซึ่งไม่ใช่ของผม แต่ว่าผมก็อยู่ตรงกลาง แล้วก็ติดต่อให้แล้ว มีผู้ใหญ่ใจดีเขาไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ผมรู้จักเนาะ ก็ขอบคุณด้วย แล้วก็คุณยายเขาก็ฝากขอบคุณมานะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ Arsaq saq ngar aqnyir deuq tov nar aqpiq ni dawrshar dovdov dzawr de tov nar de. Dzaq bi kuir dawr bi tmq laer aqcir car nya ma. Aqcir maqcar nya. Aqcir maqcar nya nga laer tov-aer guiqlanq bi za ma. Dawrshar bi dov ma. Nawqnae maeqnaeq nae aqcawq nae bif lar hawq, nawqnae maqbif-awq, nawqnae bif-eu lof-aer dur taef nga. Tov-aer taef-a ngar khawf ni jav laer maqngeur aqcawq noeq mae tov-aer, heu-aq laer aqli ghaq laer sardar jav jav tov-aer maqngeur ngar khawf ni aqcawq nae cawba laf mir-aer cawdzaw nya taef lawr. Jeq maqngeur, uqtsar pyur ni juq jur dov nya. Tov nar, aqcir par ngaeq siq lawr. Nawmaf tiq ghaq tirghaq siqnya mir-aer, khoerdeuq nae bif-awq, nawqnae aernaeq-aer nae bif lar mir-aer, nawqnae bif-eu gar dur mae, nawq-anr jir guiqlanq bi za ma. Jawrshar bi dov ma, tsawrjir bi bawr ma, zaqmiq zaqyo jir yawqghaq nav jawrshar bi dov ma. Aqma aqda deuq jir-euq yaqmiq aqnyiq aqsmr aq bi sheuq ma laer tov. Maqngeur maqngeur tiq laer kar da. Taef taef jawrshar bi dov bi dov bi dzawr daef pyeuf de tov nar de haeq aqlaf par tsaf ma. Heugar tiqpov bi sheuq-awr dzae gar aqyawf paq nymr dzawqdzawq lanr gar jav nga lawr. Heugar tiqpov oe sher nawr nawq-anr oe lof-aer. Heugar, heughaq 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 heughaq. Yapyawr maqjav gar bi hawler-eu gar sher nawr. Heu nae pov ba-aer nya maqnar yapyawr ni maqyeur caev mae heu laer dzanr ngaq laer-eu, heu nae dzanr ngaq lawr-eu. Heugar sheuqlawq taq ngaq lawr heu gui nar yapyawr geuf nya nga aqnyir deuq nawmaf. Yufhaw maqyufhaw miqsiq gur yawyaq ngae lawr khoermirnae, aer maeq geuf-eu yawqjeq navluf jav ngar tov nga laer. Sardar maqjav nga laer yawshaq nga laer sher nawr kavpaq-awr paf ni kavpaq muiq saf lur dzaq nya nga. Luvpaf ni jav nga-eu sher nawr nymr aqpiq-awr aqgar dav-aer mae de nymr video yurdav naeq ma aqgar dav-aer. ประจำอย่างเงี้ยแหละ ต้มแล้วก็ไปขาย ผัดที่ป่า Yawqjeq navluf jav ngar tov nga laer, aqlaf ni par jif nya nga tov nga laer. Siqkeur mir-a aqnyir deuq tov nar arsaq saq jeq pyeuf ngar dzaw of-ir ma. Nuima sar jawv-aer of-ir ma.